Gunastag bh cóirde is ní sé ONP agus seo ord an Ardán seaach in léirhasanna nó play rámaí agus seoanna stáite. Eicimse timppel bhlaclí agus timppel an dahan freisin. Agus chuid mé go dtí Amharclann na Mainistreach chu drama a ra mé dúil lena eáil le fad an lá agus sin the Weir le Conor McPherson. Tás agam gnéirna Astóí Bulfin le an gaige de roiint blianta hin an Chora. Ach sór ráma é seo. Tá sé siúil in Amharclann na Mainistreach faoi láthair teigi an, mullam go láidir díobh dul an. Agus rud atá gceiste sin drama seo ná teachtóir na tuaithe áte ina lítrum nó lítrum sílam. Agus tá go leor fear ann atá bhrí uignach sa saoil agus tagan cúpla fear eile isteach. Tá ban as blá clia atá tréis tacha cheannach sa counter agus fear gur leis óstán agus leis bucmór an bhaile tagan sé isteach agus saróil sin tá Peter Coonan. Sa sé go hanamh as saróil sin agus tá sé sin sa taiispáint an bhaile an bhain nua seo. Dúir céad sin siad de ggóil an siad ar ggóil, tá siad gearra agus tá sláisáil sin a bhíonn ar siúil ag muintear na hhéir go háir na fear an trí sin go gapan tú gur fuail ó chéile agus beidir gúil fuail measca tríd an rá ach airíonn th cín leis an ground Tharbh a granmhar bhain iirisin sultas an iirisin sa féchantí agus rudí gceist leis an gcionas an tost airíonn leis an drama díreach muintear na hhéir na léirú ar bhealach an a réadúil. Ar bhealach an drámata an litirthe freisin. Stréir mar imíon in ihe raig dosíonn si ginn sin scéalta scéalta sí agus scéalta faoi haimh sí agus beidir an airfa níl an iiri sin simime go scéalta le héad. Ach tá sé anhá mullan go láidir díobh é eiscin tá sé ar éis fad. Sin banbhlaclí in sin sin a scéal féin agus tagan na scéalt éagsúil ar fád i chéile an iiri sin línta iontacha an. Tá léir seo anna bhar fad ní léir eile feice gom. Cé gur ceann de chrámaí mór na hhéir é seo. Bhíonn sé dechar na drámaí eiscint, mar ní bhíonn siad ar siúlach an is réist mar sin táim sé géirí drama seo eiscint le dem líana ar laiad agus siú den chéad léirú atá feice gom. Ach sóir léirú. Mar leis na haistóí duine eile den na haistóí atá ann Sean Fox sin tan beidir go anam státe eile ar. Ach bhí sé in ráma a scríomh mé fadó nar bhí mé UCD faoistin agus bhí ról an háirda aige agus uirta feice mé rudí ar an telefís agus is ionintach cuioineh siar na leitheanta sin ar an ollscoil. Ach sór léirú atá an. Tá beganín ceol an tá coppla bhain san stáise tá go maith tá an set ó thaobh an tachtórna bheit an tá sé léirethe go hana bha roiint miúnsan ar iontacha tá na heistú ar fád an bhá léir an scótán teigi chuige. Sin é the Weir le Conor McPherson. Rud eile the Weir bhí rá cén fá cad éon chora atá sé scéal bh banin sé le háit bhfuil si de gcinúint electricus as agus tá ceanan scéalta sí banin sé le cosán na sióg agus go déag sé sin thach duine éigen. Agus go déag sé síos go an airige. Ach the Weir, bhí mar géirí cuioin of cén fágur bé the Weir agus rud a réitlim féin agus le mar cholaí bhílumm ag an drama. Ná gur bé the weird, nílach litir bháin idir the Weir agus the weird. Agus sin é an mar de réir mar aon an ihe me héin an ihe an nuachacht agus tá gaí ard anta amó i duine fadóg de gach Paul sa bhirgnamh. Tá rudí ag airí níos aistí agus níos aistí fós. Sór grama, teige hiige. Seo áirs ar an Ardán lumsa ONP, slán tamlína chuirde.